te tau vero, vero ua. E ʻati mai hoʻi nā ʻō nei, nā ʻō nei Heiri, Teroma, tae noa atu ia Nūtania mā, Pamataʻi mā. Nā reira noa pauroa te matahiti. E tāmau noa ra teie ʻūpuatau nō te ua pūai i Niʻa Mataʻi, i Raro Mataʻi, i Tahiti. Mai te tuhaʻa Paea haere roa atu i Mahina, te ua pūai atoʻa hōpuna atoʻa te pape i niʻa i te porōmu, e nā roto atoʻa rā i te mau aroa o te mau nohoraʻa. ʻŌma atu tā tātou mau upoʻo parau matahiti Iupiri teie nā te ʻĒtārētia Tatorita faʻahanahana nei i te 250raʻa o te matahiti, mau mitionare faʻatupuraʻa i tā rātou pure tūtia mātāmua i Tautira, e i te fare ʻohiparaʻa a te Pāroita Tamarea nō te hau e vai ra i Papeʻete, ʻua ʻāvari atoʻa i tāna faʻaʻiteʻiteraʻa. ʻO tā tātou e tuatāpapa mai tā tātou manihini nō teie nei pō, tiʻatono Gaspard Mahanga, nāna atoʻa i roto i teie nei tōmite arataʻi i teie Iupiri. Oraraʻa faʻaroʻo teie Epifania, teie māʻa, i teie hoʻi e tāpati nei faʻahanahanahia i tōna parau, faufaʻa hoʻi tōna i roto i te oraraʻa faʻaroʻo i roto atoʻa i te parau o te Pīpīria, te tau faʻahōhoʻahia i teie nei faraoa monamona, rau te māʻa e tuʻuhia i roto, e ʻite atoʻa mai ra tātou, ʻua rau atoʻa tōna moni. Nā poro e hāfariʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha, e ʻia ora na atoʻa i te matahiti ʻāpī nei, e ʻiritiraʻa i tā tātou veʻa Tahiti, hiʻo tātou i te huru o te reva, ʻua ʻite tātou te ua rahi i te tino o tō tātou nei fenua i teie mahana nei, te ʻūpuatau, Niʻa Mataʻi, Raro Mataʻi, hiʻoraʻa pāpū na tātou i teie pō Mahina haere roa atu i Paea, ʻua ua te pūai atoʻa o te ua, ʻite mai tātou i roto i te motu Punaʻauia e Faʻaʻā, haʻapāpūraʻa o teie nei tumu parau faʻaineinehia mai e Mere Teato. Mai te hora 4 i te ʻāʻahiata mai ā tō teie nau faʻehau tūpohe auahi, ʻohipa noa raʻa, nā roto i te niuniu haere noa raʻa o te nūnaʻa nō Faʻaʻā. Rau mau vāhi i tītauhia rātou e tere atu nō te tauturu, i ʻō nei i Teroma, tē tāmāhia nei te vari meʻumeʻu i muri i te hōpunaraʻa pape. E, parau mau hoʻi e te piti ra o terā o te pereʻoʻo, teie nei e au tō i terā e au, e piti ra o te pereʻoʻo, e au a tere rā mea mātāmua, teie e toru ra e o te pereʻoʻo tītauhia, teie noa e a tātou 3000 rītera. Pauroa te matahiti, mea nā reira noa, nā reira noa. Te reira faʻaara noa ia ra te taʻata, tae tau vero, vero ua. E ʻati mai hoʻi nā ʻō nei, nā ʻō nei Heiri, Teroma, tae noa atu ia Nūtania mā, Pamataʻi mā. Nā reira noa pauroa te matahiti. ʻAuaʻe mea teitei riʻi teie fare rāʻau i te paturaʻahia, inaha, e ʻere i te mea ʻōhie i te ʻohi i te vari i teie pae. ʻĀreʻa nō te fare tunuraʻa māʻa i pīhaʻi noa atu, ʻua tomo roa atoʻa te pape i roto i te vāhi utuuturaʻa māʻa. 200 mirimetera pape ua tei topa mai 12 hora te maoro. ʻIa au te haʻapāpūraʻa a te pū mitoraʻa reva, mea huru rahi te reira noa atu ē, tei roto tātou i te puʻe tau ua. I te pae nō Punaʻauia e Pamataʻi atoʻa, ʻua raʻe roa 193 e 197 rītera pape i te metera tuea. Le pic, c'était hier soir. Donc, il continue. Inapō nei te pūai pāpūraʻa mai te ua. E topa faʻahou mai teie pō, e tiʻa ʻia vai ara noa nō te mea, ʻua puru maitaʻi te fenua i te pape. Mea ataata te reira nō te mea, e nehenehe te mau tumu rāʻau e topa mai, ʻaore rā, e tupu mai te hororaʻa fenua. I teie taime, tē vai ara noa ra mātou i te pae tōtaiete mā. E topa faʻahou mai te ua, haere roa ananahi. Qui va durer encore jusqu'à demain. Huahine Raʻiātea Tahaʻa tei fārerei atu te ua rahi i te poʻipoʻi, pōpora e mau piti i te avatea nei. ʻUa haʻamau te ʻoire nō Faʻaʻā i te hōʻē pū tiʻaʻauraʻa i te ʻati ua i te roaraʻa o teie hopeʻa hepetoma. Terā hoʻi mātou i tā tātou nei tumu parau, hiʻo mai tātou i te tuhaʻa o te fāriʻiraʻa manihini Raʻiātea tātou, e 900 o rātou, i niʻa i teie nei pahi Nico Cruises, ʻo tei tae atu i te fenua i teie poʻipoʻi nei, ʻoaʻoaraʻa, mai roto mai te feiā, teie hoʻi tā rātou ʻimiraʻa faufaʻa, a Roni Moffat. ʻAita atu e ʻoaʻoa nō te mau fatu taiete faʻaoriori rātere nō Raʻiātea e ʻo Tahaʻa, te faʻaroʻoraʻa ē, hau i te 90 tīpaeraʻa pahi rātere i tārenahia nō teie matahiti ʻāpī. Oui, ça fait de l'animation, du dynamisme, surtout que c'est censé être la basse saison. Donc, E mea faʻahiahia roa te ʻoaʻoa te huiraʻatira, noa atu e ʻāvaʻe fifi roa teie, tāpiri mai hoʻi teie parau ʻoaʻoa ʻo mua atu e faʻahiahiaraʻa, mai terā noa e hope noa atu te matahiti ʻaita atu ai. Pour le tourisme. Donc, on espère que ça continue. I te reo o Marianne Amaro, rave ʻohipa o te pū Tahiti Tourisme i Raʻiātea, e tāpaʻo atoʻa terā ē, tē nuʻu noa atu ra te roʻo o Raʻiātea i te ara, e ʻua riro te fenua moʻa ei moemoeāraʻa nā te mau rātere. E 92 rahiraʻa pahi e haere mai nei, touché ia parauhia nā roto i te reo farāni. Haere mai nei Raʻiātea, e ʻere te mea te pahi naʻinaʻi, 2000 e hau atu tā tātou mau rātere e haere mai nei i ō tātou. ʻOaʻoaraʻa nō te mau fatu taiete faʻaoriori rātere, nā niʻa i te fenua, nā niʻa i te tai, ʻua fānaʻo te taʻatoʻaraʻa. ʻOia mau, te matahiti, e matahiti maitaʻi roa nō mātou pauroa. E parau pereʻoʻo utaraʻa nei te fenua e parau pūtī, tere pauroa, e he roa tō te ʻohipa nō te huiraʻatira nō Raʻiātea, e nō te mau parau motu. ʻOia ia, nō teie matahiti ʻāpī 2025. E mea ʻoaʻoa, mea ʻoaʻoa nō mātou, nō te fāriʻi mai te mau rātere, noa atu teie ua riʻi, ā? Parauhia ra paʻi e haʻamaitaʻiraʻa te ua, nō te haʻamaitaʻiraʻa teie mahana. Maraʻaraʻa i faʻaitoito atoʻa te feiā ʻāpī i te haʻamau i tā rātou taiete, mahana mātāmua teie nō Sephora Georges ʻo tei haʻamau i te tahi faʻaorioriraʻa nā raro, tere mātaʻitaʻiraʻa i te ʻoire nō Uturoa, haʻapiʻi i tōna parau, tāna mau ʻāʻai, ʻamuʻamu rimaru noa ai te tahi mau hotu o te fenua. C'est l'heure de revenir, de porter de ʻUa tae atoʻa te taime e hoʻi mai i te fenua, haʻamau i te tahi ʻohipa ʻāpī i Uturoa. E mea iti roa te taʻata e haere mai nei e mātaʻitaʻi i teie ʻoire pū, mea rahi ʻohipa e nehenehe e mātaʻitaʻi, eʻita rā hoʻi ʻoe e ʻite mai te peu e rātere ʻoe, tāʻu ia e fā i teie mahana, e arataʻi te mau rātere nā roto i te ʻoire. Guider, vous faire goûter des nouvelles choses, et voilà. E 90 i niʻa i te 100 maraʻaraʻa o te mau tīpaeraʻa pahi i Raʻiātea, e ʻere te mea faʻahiahia nei, e ʻaita atu hoʻi poroʻiraʻa maoti ʻia faʻaitoito. Terā mai hoʻi mai roto atoʻa i tā tātou mau tumu parau nō te ʻihiʻihi nei, matahiti teie nō te Iupiri mai roto mai te ʻĒtārētia Tatorita, nā roto ānei i te parau te pure, te faʻaʻiteʻiteraʻa hōhoʻa, te ʻāʻai, ʻa tahi roa mai roto mai te mau mitionare mātāmua, tē poro nei te parau a te Atua i roto i teie nūnaʻa, tae mai i teie mahana, te tumu atoʻa ia o teie faʻaʻiteʻiteraʻa hōhoʻa, e pataraʻa hōhoʻa, i roto i teie fare putuputuraʻa, e vai ra i Mariano Te Hau i Papeʻete, ʻa verihia inanahi nei te pāheihei, terā mai te mau tātararaʻa. Te hōhoʻa o te vāhi tupu ai te pureraʻa mātāmua a te mau mitionare Tatorita i Tautira. Te ʻahu o te mau perepitero, te ʻohipa a te mau ʻāmaʻa, te uʻi ʻāpī, tā te tuahine, te ʻutuāfare, te hoʻi hōhoʻa o te fare pure Papeʻete, e te vai atu ra. Tā te taʻata pāroita e haere mai e mātaʻitaʻi, e faʻaroʻo atoʻa ra. Māuruuru maitaʻi iā rātou, rātou i rave mai te mau ʻohipa, e riro iā mātou, e hiʻo faʻahou, tei hea rā ia mātou te haereraʻa i teie nei mahana. Te Tatorita e haere noa ʻōna i niʻa i tōna ʻāfaro, ʻaita ʻōna e taui, e taui te taʻata pēnei paha te taʻata, te ʻĒtārētia rā, haere hoʻi ʻōna i niʻa i tōna vairaʻa. Terā hoʻi metua vārua ʻo Lamine, tei parau hōʻē mahana ē, ʻua rave pauroahia te ʻohipa, tā ʻoe rā i teie nei, tā ʻoe rā i teie nei. E te tahi hīmene tāʻu e haʻamanaʻo, terā tāmaumau noa ia mātou te hōhoʻa, haʻamanaʻo atu roa iā Kituhu, nā vai e ʻōrero nō tōʻu fenua. Teie mahana, nā vai e ʻōrero nō tōʻu ʻĒtārētia i teie mahana. Nā vai e haʻapiʻi i tāʻu mau moʻotua. ʻAita te ʻĒtārētia e vai noa i te pororaʻa o tei ravehia. Te matahiti 1595 mā Tuitama. E te tahi atu ā mau fenua, hau hoʻi ʻo Tahiti i te matahiti 1774. Te faufaʻa, e te hoturaʻa rā o teie ʻĒtārētia i teie mahana. E ʻoaʻoa nō te mea terā huero o te faʻaroʻo i ueue i terā tau, ʻua hotu mai i teie mahana. E ʻoaʻoa rahi nō te mea, ʻua ʻite vau tōʻu ʻāʻamu, te ʻāʻamu o tōʻu nei faʻaroʻo, terā te ʻoaʻoa. Te 28 nō Fepuare teie faʻaʻiteʻiteraʻa i ʻō nei e hope ai. Terā mai, tē fāriʻi nei tātou i tā tātou manihini nō teie pō tiʻatono, ʻia ora na, e ʻia ora na atoʻa i teie matahiti ʻāpī, ā. ʻIa ora na Mata, ʻia ora na atoʻa te huiraʻatira e mātaʻitaʻi mai ra iā tāua i teie nei ahiahi. ʻIa maitaʻi teie matahiti ʻāpī. Matahiti Iupiri teie nō te ʻĒtārētia Tatorita. Terā puʻe tau i rohihia mai ʻoutou, ʻIa hoʻi mai tāua i niʻa i te parau o teie ʻāʻai, ʻua ʻōhie terā mau mitionare i te haereraʻa mai, tīpā mai i te fenua Tahiti nei, nā mua rātou i mātū i te 1795, haere atu ai, e? Te reira, te reira. Mō nā mua mai rātou i te haereraʻa mai, ʻua tae rātou i te fenua Mātuita. I te ārea matahiti 595. 1595. Te reira tau matahiti ia. E ʻua faʻatupu atoʻa rātou i te pure tūtia mātāmua i ʻō. ʻUa huehue ra, huehue ra terā nūnaʻa i terā tau. Nō reira, ʻaita i mau te ʻĒtārētia i ʻō. ʻUa tāmata rātou e fārerei i te mau tiʻa, nō te mea e arataʻi i te nūnaʻa o teie motu i tīpaehia e rātou, e ʻaita i ū, ʻaita i ū ia rātou, e ʻua hoʻi rātou. ʻUa hoʻi roa rātou i tō rātou fenua. E tau matahiti i muri faʻahou mai, ʻua faʻahoʻi faʻahouhia mai rātou, e ʻua nā roto mai rātou i te ārea o te mau motu Tuamotu. Tuamotu. E nā reira mai rātou i te haere mai. E ʻua tāpae mai ai rātou i Tahiti. I roto hoʻi i te mea, i te ārea 72. Matahiti 1772. ʻUa tae mai rātou, e ʻaita atoʻa, ʻaita atoʻa i mau mai. I teie rā tere hopeʻa tō rātou, 1775, i reira rātou i te taeraʻa mai, nā terā pae mai rātou i te tomoraʻa mai i te ava nō te fenua ʻAisere. E mea nā reira rātou i te tomoraʻa mai. E ʻua tāmata rātou e haere i uta, ʻaita rā e nehenehe e faʻaea i ʻō, e nono, mea rahi roa i te nono, e te pape, e ʻere atoʻa paʻi te pape, te mea, mea maitaʻi roa te pape i te reira mau vāhi taeraʻa pape. Mea nā reira rātou i te hoʻiraʻa mai i teie pae, i Tautira. Terā faʻanahoraʻa, terā tau faʻanahoraʻa, e teie nei paʻi tō tāua nūnaʻa, e hui ariʻi. Tō tāua nūnaʻa, e te faʻataʻa, te oraraʻa, nehenehe e parau ʻētene, tei raro aʻe rātou i te faʻatereraʻa, te hui ariʻi, te ariʻi Pōmare, haere mai ai te mau raʻatira paʻi o te mau tuhaʻa mataʻeinaʻa, mataʻeinaʻa. E ʻua fāriʻihia rātou i Tautira. Mea nā reira rātou i te nehenehe-raʻa e haere i uta, ʻua hōroʻahia te hōʻē tāpū fenua ia rātou, e haʻamau atu ai rātou i tā rātou fare pureraʻa mātāmua roa. Teie nei, ʻia hiʻo na ʻoe i teie mea, teie fare pureraʻa, e nehenehe e parau ē, ʻia au paʻi terā hōhoʻa tā ʻoe e pata mai nei ʻa rua ra. E te nehenehe e parau ē fare pureraʻa terā, te hōhoʻa terā o te fare i te mātāmua ra i Tahiti. ʻAita. Mea, tō rātou haereraʻa mai, ʻua hoʻi mai rātou i te fare. Nō te mea, tō rātou tere mātāmua, ʻua ʻite rātou ʻaita e fare. Te paʻi ia fare tō tātou e mea pātia noa i te mau rāʻau, e te nīʻau, te reira paʻi ia, pāpaʻi nīʻau. ʻIte rātou e nehenehe e ora i roto i terā huru o fare. ʻA hoʻi mai nei rātou i te fare, mea oti noa i te hāmanihia, e mea pātiatia noa, faʻatiʻa noa, e oti tāmaumau. Préfabriqué. Tiʻa tonu, i teie matahiti nei te mea tē vai atoʻa ra terā iupiri tā ʻoutou, haʻamata i te matahiti i maʻiri aʻe nei, haere roa ʻōna i te matahiti 2026, e aha te mau faʻanahoraʻa faufaʻa, nehenehe ʻoe e haʻapoto mai terā tuhaʻa, e aha te mau mea faufaʻa tā ʻoutou i ʻite ē. Teie matahiti iupiri, ia. Pauroa te mau 25 matahiti atoʻa, e tupu te hōʻē faʻanahoraʻa, e haʻamatarahia e te pāpā, e parauhia te reira e matahiti Karatia nō tātou. E matahiti e parauhia e nehenehe tātou e hiʻopoʻa i te mau huru o te mau ʻohipa i tupu i roto i te oraraʻa, i roto i terā 50 matahiti, 25 matahiti. E aha te mea tā tātou e hinaʻaro e faʻaʻāpī, e taui i roto i te mau faʻanahoraʻa. I roto i te faʻatereraʻa o te ʻĒtārētia, i roto i te oraraʻa o te nūnaʻa, i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare. Pauroa terā mau mea, e hōroʻahia mai ia tātou te hōʻē rāveʻa, nā hea tātou faʻaʻāpī. Terā, te ʻohipa e tupu i roto i te matahiti iupiri. E teie rā tā tātou i faʻatupu iho nei, terā 250 matahiti, ʻaita, mea taʻa ʻē te reira, ā? E faʻaʻiteraʻa terā ē, ʻua tae mai te Atua, ʻua tae mai te, ʻua faʻatupuhia te pure tūtia mātāmua, e ʻua tae mai te Atua i ō tātou. Terā rā, te feiā o tei rave i te ʻohipa mitionare, ʻaita paʻi mau. ʻAita i mau. ʻUa mataʻu rātou i te huru paʻi o tō tāua nūnaʻa i terā tau, mātaʻutaʻu atu ra e te hoʻi faʻahou ra mai tō rātou pahi, hoʻi atu ra. Nō reira e mau faʻahou ai, hoʻi faʻahou ra mai i muri mai, teie ia mau perepitere nō te Māfatu Moʻa. Mea nā, reva mai ai te haereraʻa mai e mau roa mai. Te mau tāpaʻo ia terā e faʻaʻitehia ra i roto i te faʻaʻiteʻiteraʻa. Te ʻāʻai atoʻa, te mau ʻāʻai atoʻa o te, mai te taeraʻa mātāmua mai e tae roa mai i teie mahana. Māuruuru maitaʻi Tiatono, te mea tā tātou e ora atu i te roaraʻa o te matahiti. Māuruuru i te ʻāmuiraʻa mai i teie nei pō. ʻAita atu e poroʻi. I roto paʻi i te faʻaʻiteʻiteraʻa, e reira paʻi tātou e ʻite ai, mai te ʻōmuaraʻa mai tae mai i teie mahana, e ʻere noa e tei roto noa tātou i te ʻimiraʻa. ʻAita faʻahou paʻi tātou i roto i te parau nō te ʻimiraʻa i te Atua, e tau teie nō te fāriʻiraʻa i te mau maitaʻi nō ʻō mai te Atua. Māuruuru maitaʻi Tiatono. Māuruuru maitaʻi terā mau manaʻo, poroʻi mai ʻō nei, faʻaitoito i roto i te ʻohiparaʻa. Māuruuru fārerei. Terā, hiʻo mai tātou i roto i teie nei matahiti ʻāpī, ʻua ʻite tātou i te mau tāpati atoʻa, tāpati mātāmua, hora o te matahiti ʻāpī, teie hoʻi ia Faraō monamona nā tātou Epifania, rau te huru tōna tātararaʻa i roto ānei te pae o te hiʻoraʻa faʻaroʻo, i roto rā i te tuhaʻa o te māʻa, te rauraʻa o te māʻa e tuʻuhia ra i roto, nā reira atoʻa te tino moni haʻapāpūraʻa huru atu, Naya Bennett. Mai te peu ʻua tāmau noa vetahi i tā rātou tārifa, ʻua haʻamaraʻa atoʻa ra vetahi i tā rātou. Noa atu te reira, rahi noa iho ā te taʻata e hoʻo nei i te faraoa Epifania. I roto i teie fare tunuraʻa faraoa, tē tunu nei rātou 250 faraoa Epifania i te mahana hōʻē. 3900 farāne te moni hoʻo i te matahiti maʻiri, 4200 i teie nei. Tout réellement a augmenté, hein, que ça soit le sucre, hein. ʻUa maraʻa te mau mea atoʻa, te tihota nei, e teie tute ʻāpī. Tē faʻaʻohipa rahi nei mātou te tihota e te pata atoʻa. Te pata, fātata roa ʻua tātaʻi piti tōna moni ʻia faʻaauhia i te matahiti maʻiri. Nō reira, e ʻere i te mea ʻōhie e tiʻaʻauraʻa i te hōʻē fare tunuraʻa faraoa monamona, ʻia au teie mau haʻamāuʻa. Activité, une telle augmentation, c'est impossible. 3000 farāne ʻaita te moni o te faraoa Epifania i taui i roto i teie fare tunuraʻa faraoa. 300 i te mahana hōʻē i tunuhia ra. Taʻa ʻē noa atu te monamona frangipane, tē faʻaʻohipa atoʻa nei rātou te painapo, ʻaore rā te tuava. ʻUa faʻaoti mātou e tāmau noa tā mātou tārifa mā te tunu faʻarahiraʻa te faraoa Epifania, ʻia ʻāpī mai mātou. Tā mātou e tiʻaturi ra ē, ʻia pau i te hoʻo 2000 faraoa Epifania. ʻUa mātau roa te hoani i tā mātou mau faraoa Epifania, tōna monamona, tōna moni atoʻa. ʻEiaha atoʻa rā e moʻe, tē ʻaufau atoʻa nei rātou i te ʻite e te maitaʻi i roto i tā mātou huru raveraʻa. ʻĀreʻa i Mateia, ʻua māʻiti teie vahine tunu faraoa Epifania e faʻaʻohipa i te mau faraoa ota nō te fenua, mai te faraoa ota hāmanihia e te ʻuru, ʻaore rā te haʻari. Faraoa ota faito moni teitei ʻia faʻaauhia i te faraoa ota poroʻihia i te ara, e tei niʻa i te faito 150 farāne i te kiro. Noa atu rā te reira, ʻua roaʻa iāna i te hoʻo tāna faraoa Epifania i te faito 3000 farāne. Nō te frangipane, ʻua faʻaʻohipa mātou i te ū haʻari nō te mono i te ū. ʻUa faʻaʻohipa mātou i te faraoa ota haʻari nō te mono i te huʻahuʻa māʻa ʻapu almond. Faʻaʻohipa atoʻa mātou i te haʻari ʻo tei ʻanahia, tae noa atu i te faraoa ota maniota, nō te haʻameʻumeʻu i te māʻa. Nō te feiā e hinaʻaro ra e hoʻo i te faraoa Epifania i tei raro i te faito moni, tītauhia ʻoutou e hoʻo i te reira i roto i te mau fare toa rarahi, taiʻohia 195 farāne nō te hōʻē tāpū, 1295 farāne nō te hōʻē faraoa Epifania rarahi. Rā mai Homa, i niʻa i teie nei tumu parau hope roa tā tātou nei veʻa Tahiti i roto maʻa te miti, tā tātou nei veʻa nā roto i te reo farāni, rautihia mai te roaraʻa o teie hopeʻa hepetoma nei tō tātou nei tuahine, ʻoia hoʻi ia Rarahau Mahaʻa, fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha, rā nei ia tātou e fārerei faʻahou atu ai, pārahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.